Halai, Makeup Barketimut tikilluaritsi. Qangami tamaaniilaarama. Oqaluttuassanik ulikkaaraluarpunga. Sooq peqanngissimanerlunga susoqarsimaneranik. Ukunani qaammatini pingasuni susoqaalunnikuuvoq. Immaqa peqannginnera tamaasa taamatut oqartarpunga kisianni peqquteqarpunga taamatut peqanngitsigigama. Vloggimik kanalimik sananikkuuvunga, taanna vloggiinnavinnut atugassarivara. Ataasiinnaagallarpoq video ikkussara ataaseq, maannakkut videot arlallit editeerpakka, tassa aaqqissorpakka. Mobiliminngaanniit immiussisaratta, uanngaanniit assiliivimminngaanniiunngitsoq, taava pisariunerulaalaarami sivisunerulaarlunilu aaqqissorniarnera, taamaammat sivisunaalaarpara aamma nutaamik ikkusseqqinnissara. Ullumikkununa nalinginnaasumik pikisariaasera nutaaq, ulluinnarni pikisariaasera nutaaq takussilaarusullugu, ajornanngitsuararsuuvoq 15 minutsimiik ataallugu tuaviortillunga, immaqa ilaatigut 5 minutsersinnaasarpara pikinera. Takutilaassavara, aallartinnariarutta. Qallunut nutaamik pitaarnikuuvunga Maybellineminngaanneersoq una, qanormaa naatilik Brow Ultra Slim. Iluartorujussuuvoq kisianni taarnerulaarami maannakkut ersarippallaanngitsumik pikiniarama taavalu sukkasuumik. Taava aallaqqaammut qallukka peqqaalaassavakka. Takusinnaavasi qallukka ersippianngivikkamik, inuunera tamaat taamaattuaannaramik soorlu qalloqarpasinnanga tassami. Qaamallutik torsugatillu amitsunnguugamik, taamaammat immersortariaqartutut misigisimasarpunga, pikilaassagaangama. Annikitsuararsuarmik. Ingerlaannaavissuaq malunnarsivoq. Qalluma inissisimaffii ersarissipput, ilorraallattorujussuuvoq. Ulloq naallugu innanganikuugama. Kiisami una unnukkorsiorfissanngulertoq pikisunga massittunga atisalertunga. Singusaannaanikuugama ulloq naallugu. Maannakkut video aaqqissugassara assut pissanganarami takutinnissaa, erininarluni assut takutinnissaa. Kisianni immaqa Facebookikkut malinnaaqataagussi uanga nammineq privatinni Facebookinni nalunngereersavarsi susoqarnersoq. Immaqa aamma isikkukkut malunnariissaanga. Uummannamiikkatta nuanneraluaq. Uummannaq aatsaavissuaq tikikkakku aggustimi. Sapaatip akunnera sinnilaarlugu taakaniikkatta assut nuanninaarpara. Taava qallukka tassa qalipanneri naammassivakka, ersarinnerpaanngillat kisianni naammagaara. Annikitsuararsuarmik concealerilertarpunga. Una e.l.f.-iminngaanneersoq atuinnassavara Hydrating Camo Concealer. Annikitsuararsuarmik. Qalluma ataatungaaniittut titartarneri makku ersarissalaaginnarlugit torersarlugit. Sommerferie ilissinnut qanoq ippa? Uannut pisoqaaluppoq oqareernittut, erinigaara assut vloggimut ikkusseqqinnissannut. Minitani ulikkaaraluarpunga oqaluttuarisassanik, minitaqaaluppunga vloggimi immiussanni, kisianni immaqa uterfigissagunnarsivakka oqaluttuarillualaarlugillu. Pisimasut ukua aasaq manna. Pisoqaaluppoq assut. Qallukkaakku illuginngilaartuaannartut. Immaqami tamatta ilaa taamaappugut. Illuginngisaannarput. Qallukka illugiinnerpaanngillat kisianni ajunngilaq. Ajunngilaq, taamaakkallarniarli. Kinnanut ingerlaqqeriaruma una e.l.f. Poreless Putty Primer atussavara. Maangalu T-zonema nalaanut tarnussuullugu. Una aasaq manna imatut makeupinik pisiortornerpaanngilanga. Aamma, asuki. Pisiortornerup tungaatigut unitseqqagallarpara imatut pauseqqagallarpunga. Nutaarpassuarnik misilittaaniartaraluarama maannakkut unitsikkallalaarpara allamut fokuserilaarlunga qanoq taasarpaat. Allamut eqqumaniaqqaalaarlunga. Nå, ukua Maybellineminngaanneersuut Instant Anti-Age Eraser Concealer. Taakku atorikka annikitsumik. Assiillaqqinnerpaanngillat, taamaammat allamik ilaqqilaarumaarpara. Annikitsuararsuuvoq. Una børstitioriarukku Morpheminngaanneersoq E23. Taavalu una palette. RCMA Makeup Foundation and Concealer Palette atussavara. Imannak isikkoqarpoq, assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq qalipaatini. Assiillaqqilaarutukasiupput taakku, taava ukua marluk atortarpakka. Qalipaatit marluk qaamanersaasa ilaat akulerullugit. Taavalu makku aappalunnersakka tarrisinniarsaralugit. Foundationernianngilanga, aappalunnersakkali tarrisinniaannissavakka. Malunnaqutaasorujussuuvoq ilaa, annikitsuararsuarmik atuivunga børstimillu imatut siaruatilaaginnarlugit. Ingerlaannaq malunnarpoq ilaa amera uani assigiiaarnerusoq. Illuatungaa aamma taamaasiuinnassavara. Aappalunnersaqalaarpunga suli, kisianni aamma taamarsuaq asserusunngilakka. Tuaviulaaratta aamma anipallanniassagatta. Nalinginnaasumik una pikisariaasera tuaviortillunga atukulaarneruara maannakkut. Full face makeupimik pikinissavara maannakkut eqiagilaarallarpara. Ukua usi atorlugit. Aquasurance Compact Foundation. J.Cat Beauty-minngaanneersut. Taakkua iHerb, eherb.com-ikkut pisiarinikuuakka. Akisunngillat, aamma taamatut sukkasuumik pikipallalaaginnarniarluni atorlugit iluartorujussuuvoq børstimik, imaattumik angilaartumik atorluni. Ukua creme foundationit setterniaannarpakka bronzertinnanga singorsartinnangalu. Ukua assiillaqqipasilaaraluarput, kisianni annikitsumik atorlugit aamma malunnartarluni amera, kiinnanni amera assigiiaalertoq. Qalipaataa assigiiaalertoq kiinnanni. Qalipaatit ukua pigisakka Porcelain taavalu Natural qalipaatit assigiinngitsut marluk pigivakka. Taava akulerutiinnartarpakka. Makeupinik iluarisannik nassaaraangama tassa taakkununnga fastertarama allanut saappallaarsinnaananga. Ingammik qalipaatai uannut tulluarluaraangata allanut misiliinissannut qunugilaartoortarakku ukua atoqqikkallaannassavakka. Physicians Formulaminngaanneersut bronzeri taavalu singorsaat. Qalipaatai bronzer taavalu Vintage Rose. Taakku toqqat atoqqikkalaassavakka. Sivisunngilaq. Aamma erniinnaq iluamik akulerussuutissavakka. Maannakkut singorsaammut. Akulerussuuteriarlugit. Allamut ingerlaqqissinnaga bronzeri atugara tigoqqissavara taavalu isinnut tarnussuutipallalaarlugu annikitsumik qalipaatinitsinniaannarlugit. Imaluunniit uisoreersaannut tarnussuutipallalaassavara. Ullumikkununa assut sila anorleq. Tivoli matutinnagu Tivoliliarniaraluaratta kisianni merianngusarnermik imatut pisuttuarpallaanngitsoorpugut weekendimi. Takuummi ippassaq uigalu marluinnakasiulluta unnukkiartortoq pisuttuapallalaarpugut. Unaana aamma Beauty Bayikkut pisiarinikuugakku NYX Cosmetics The Brow Glue. Taanna ataneqqortoorujussuarpasippoq taavalu kinertorujussuulluni. Taanna atulaassavara, qallukka inissisimaffigerusutaannut inissisinnaasarakkit qanoq taasarpaat. Aqussinnaasarakkit una qallunut setterut. Ajunngilaartukasiuvoq. Uummannamiikkatta, amikkitsigatta, ullut aqqanillit taakaniikkatta. Takuummi angalaarpugut, alianaarluta angalaalaaratta. Ungagaluaratta aamma Uummannamut. Uanga aatsaavissuaq taakaniikkama ilimasunngikkaluarama taama ungatigissallunga kisianni erininaq tikeqqilaarnissaanut. Aamma uima ilaqutai assut toqqissisimanarnermik saamallutik, inussiarnerlutik, tikilluaqqusillutik. Assut iluarami nuannerluni. Una Sigmaminngaanneersoq Glow Kiss, taanna maannakkut atukulaartorujussuuara. Taava una qalipaat Flare atussavara, una siullerpaarpaa. Una kusanartorujussuuvoq highlighter palette, taavalu glitteriusorsuugani soorlu qillalaartoqartorujussuugani kisianni kusanartumik qinngorneq tigusarlugu. Kusanartorujorujoq. Rujorujorujoq. Ukua highlighter palette annikitsuinnarmik atugassaapput, assut ersarittarnermik annertulaalaarlugit. Naammassiartulerpunga. Qimerissakka qummorsalaariarlugit. Mascara atugassara ullumikkut allaanerulaalaarpoq atortakkanniit, pitsaanerulaartumik, pitsaanerulaarsinnaasumik nassaarusuttarama. Taava una Boohookkut pisiarigakku, boohoo.com, atisaarniarfik, makeuperniarfik, assigiinngitsunik pisiassaateqartarpoq. Taava una mærke Barry M Cosmetics That's How I Roll Waterproof Mascara. Taanna atussavara ippassaq, ippassaaniunngikkuni misileqqaaqqaarakku, assut iluanaarakku, taavalu ammut tamaana nuuttuunngivillunga. Nalinginnaasumik una atoraangakku sivitsunngitsoq tamaana nuuttoortarama, kisianni uuminnga taamaanngilanga. Iluanaarpara assut taavalu oqinaarlugu atorneranut. Imatut kulumpartitsivallaanngilaq, iluartorujussuuvoq. Taanna atulaariarlara. Meriannguvunga. Aana ataasiarneq. Qimerissama ataaniittut minittarpakka taamatut ulluinnarpalaartumik pikigaangama. Imatut aamma mascararujussuarnianngilanga. Qimerissakka ersarissitilaaginnassavakka qummorsarneri ilanngullugit. Ersarissitilaarlugit friskinngorpalaarlunga tassami. Inuummarippalaarlunga. Qiviariga immiussinersoq. Naa, qujanaqaaq immiussisup suli. Haja, qanoq aju immiussinngikkaluarpa? Qanarsuarli immiusseriarama maluginianngitsooriga ilumut assiliivik immiussinersoq. aallarteqqanersoq. Annakkuummeqaanga. Aja. Qimerissama mascararnerit assigiinnarpaanngillat kisianni ajunngilaq aamma. Taava naggataasumik uuminnga lipglossililaassaanga, nalinginnaasumik qalipaatilimmik liiperneq ajorpunga lipstickikujunnik. Taamaallaat immaqa qillilaannguartut læbepomadelluunniit atortarakkit. Taava una Barry M-iminngaanneersoq Extreme Lip Plumper taanna atussavara, iluartorujussuuvoq aamma. Qangarsuarli immiusseriarama aana oqalukataavippunga. Taanna qasilialaannguartarpoq atorlugu. Taavalu oqannut attuutittuulaarlugu mamaattorujorujussuusarluni, kisianni ataneqqortunaarpara assut aamma una. Taavalu sigguuma panernaveersaartittarneri malunnartarlutik. Iluartorujussuuvoq aamma taanna. Naammassinnaqaanga. Hej. Hæ? Event. 10 minutes. Eventeqqaarusuppit? 10 minutes. Okay. Taavami aamma uanga ikissaq. Ja. Fortnitemiuna eventeqartoq. Uigalu spillertaratta Fortnitemi. Taava eventeqalersoq 10 minutsit qaangiuppat. Eventi isiginnaalaariarlugu, malinnaavigilaariarlugu aatsaat neriartussaagut taava. Taamaasillusilu ulluinnarni pikisariaasera nutaajunerulaartoq. Immaqalu nalinginnaasumik allaanerungaatsialaartoq. Takulaarparsi. Nalinginnaasumik tassa ilaa foundation, concealer, pulverit, suut tamaasa atortaraluarakkit ulluinnarni pikigaangama. Maannakkut oqinnerulaartunnguanut saakkallaqqavunga. Ajornanngitsunnguamut. Alianaaqaarlu tamaangaasiit peqqilaarluni immiussipallalaarluni. Vloggi nutaaq Katsi Vlogs takuniarisiuk, ataatsimik ikkussinikuuvunga aamma nutaanik ikkussassaqarpunga. Takuniarisiuk, alakkarniarisiuk, malinnaavigilerlusiullu. Qujanarlu takoqqilaarassinga, malinnaavigeqqilaarassinga, ajunngissaasi. Bye.